Olu sasazo ngolwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eRhawutini nazo eziphambili. Fuel supplies in the country remain stable and the current dry fuel stations are a result of logistics constraints due to panic buying. Ikhabhinethi ibongoza abemi beli bathoba izibilini kuba unkinkisho lwamafutha ezithuthi lukwimeko ezinzileyo kwaye nezikhululo zokwetha ezome inkoho emva kogxalathelwano lwabathengi uninzi lwazo sele luzinamafutha awoneleyo. Isebe lemfundo esiseko lipapashe umthetho oyilwayo imigaqo emitsha phantsi komthetho webhela ogxile ekukhuseleni abafundi abakhulelweyo kunye nokulawula ukwamkelwa kwabafundi ezikolweni. Kamelo nondaba belijelo ndiyabhodisa amawethu ndingaphosanga amaseko madigawule ndiwarhuqa. Ikhabhinethi ibongoza abemi beli bathoba izibilini kwinkinkisho lwamafutha ezithuthi lukwimeko ezinzileyo nezikhululo zokwetha ezoma inkoho emva kogxalathelwano labathengi uninzi lwazo sele zinamafutha awoneleyo. Ethetha kwinkomfa namajelo endaba kulandela indibano yekhabhinethi ePitoli, umphathi weofisi kamongameli uKhumbuzo Ntshavheni unyathele kwintlaninge yemiba exovule ikhabhinethi kuquka isiqinisekiso sikarhulumente sokuba uthatha amanyathelo ngemeko emandundi yoqoqosho ebangelwa lingquzulwano kumbindi-mpuma. Kwezoqoqosho ikhabhinethi iqhwabela izandla inkonzo yabaphuthi berhafu isazi phantsi komkomishinala umnumzana Edward Kisweta ngokugqwesa emagabini ekuqokeleleni irhafu ngelithi oku kubonakalisa uhlumo nozinzo kuqoqosho kwaye kusetyenzelwa ekubeni ilizwe lingaxhomekeki ematyaleni. The SARS collecting a record 2 trillion rands in net revenue. Cabinet applauded SARS under Commissioner Edward Kiswet for collecting just over 2 trillion rands in net revenue, a record milestone which was achieved in the fastest period since the 1 trillion net revenue collection milestone. The improved tax collection boasts fiscal capacity and stability by reducing government's reliance on debt and creating more fiscal space to fund the budget. Kwifuthe libi lezoqoqosho ngakubemi boMzantsi Afrika olubangelwa lungquzulwano lweMelika, Israel ne-Iran noluchaphazela inkonzo ye-oli kumazwe ehlabathi, ikhabhinethi ithi urhulumente akasonganga zandla uthathe amanyathelo ukukhawulelana nolwamvila lwalo mbhodamo osokubone kuntinga amaxabiso amafutha ezithuthi iparafini nerhasi. The President has established a ministerial task team comprising of ministers of mineral and petroleum resources, who are the chairperson, finance, transport, trade, industry and competition, international relations and cooperation, agriculture, electricity and energy, forestry, fisheries and environment, and the presidency, to coordinate government's response in a holistic manner to mitigate the impact on the cost of living, fuel and food security. As an immediate intervention, the task team recommended the reduction in the fuel levy for the immediate period to alleviate the impact on the fuel price increases that took effect on Wednesday, 1st of April. Ikhabhinethi ibongoze abemi beli bangatatazeli unkinkisho lwamafutha ezithuthi lukwimo ezinzileyo. Igaraji eziyezoma nko zibangelwe kugxalathelana kwabathengi bekhawulelana nofunqu kodwa imeko iza kuyondelelana. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nonqotho ndiseRhawutini. Isebe lemfundo esiseko lipapashe umthetho oyilwayo imigaqo emitsha phantsi komthetho webhela ogxile ekukhuseleni abafundi abakhulelweyo kunye nokulawula ukwamkelwa kwabafundi ezikolweni. Ezi zindululo zingundoqo zibandakanya ukuthintela ukugxothwa kwabafundi abakhulelweyo, ukufuna ingxelo enyanzelekileyo yokukhulelwa kwabafundi abangaphantsi kweminyaka eli-16 kunye nokumisela kwemigaqo emitsha yokwamkelwa kwabafundi ezikolweni. Ibambela lomlawuli wezonxibelelwano nophando kwisebe lemfundo esisiseko uTerence Khala uthi lo mgaqo-nkqubo ujolise ekuqinisekiseni ukuba akukho mfundi uphoswa imfundo ngenxa yokukhulelwa kwakhe kwaye kwenziwe ukuba nesidima somfundi nganye sikhuselekile. The departure point for us is to ensure that no learner is excluded from education due to pregnancy. I mean, the policy outright states that we need to ensure that every child remains in school. We need to ensure that we protect the dignity of every learner, and we need to make sure that we do not discriminate
against any learner. Ukwathe ngoku nabafundisi-ntsapho nabo banoxanduva lokukhusela abafundi kwaye babaxhase ngokwaneleyo xa bekwimeko zokukhulelwa besebancinci, hayi ukubafaka kuxinzelelo oluphindaphindwe kabini. Ukanti nabazali ekuhlaleni banendima yokuxhasa aba bafundi kwaye xa kukho imeko zokuxhatshazwa kwabafundi ngokwesondo de bakhulelwe, oko kukophula umthetho kwaye ingalo yomthetho mele idlale indima yayo. What's important to understand is teenage pregnancy is perhaps maybe something that is a societal challenge, but it's something that we need to make sure doesn't double jeopardize our learners. And the policy makes sure that we provide a structured framework for schools to be able to support our young people, to make sure that our communities can rally behind our young people. La manyathelo onke enziwayo enzelwa ukukhusela abafundi kwaye kuqinisekiswe ukuba akukho namnye umfundi oye afumane uxinzelelo de akhethe ukuyeka imfundo kuba ngoku imigaqo imiselwa ezo zizathu. Umphathi wemisebenzi yoluntu eMpuma Koloni uNkosikazi Siphokazi Mani-Lusithi unika ingxelo kwimigqaliselo ebekiweyo ukuqinisekisa ukuba ukunikezwa kwenkonzo ngamasebe karhulumente achaphazeleke kukutsha kwesakhiwo iBorders Gcawu eMthatha kwiveki ephelileyo kuyaqhuba. Kwingxelo enikezwe ngumphathiso ezemisebenzi yoluntu eMpuma Koloni kwisixeko sakuGompo ngokuphathelene nesiganeko sakutshanje sokutsha kwesakhiwo esisezimbalini esinamabanga ali-11 nebesingundoqo ekunikezelweni kwenkonzo kuluntu ngurhulumente eMthatha iBorders Gcawu, kubalulwe indawo yethutyana eza kusetyenziswa ngamasebe ali-11 nathe aqhorheka sesisehlo. Once the site is declared safe, detailed assessment will be undertaken to inform the scope of rehabilitation work that will be required, guided by the applicable safety and heritage preservation standards. Technical teams remain on site to monitor the situation and further advise the provincial government on urgent interventions and the way forward that may be required. The Eastern Cape Provincial Government expresses deep concerns over the disruption of critical public services caused by the fire at the Borders Gcawu building, which has impacted service delivery to communities and the functioning of affected government departments. In response to these disruptions, processes are underway to source accommodation for the 11 departments that have been affected by the fire. However, these processes will be carried out in a phased approach to ensure business continuity. Ukanti ke nanjengoko inkqubo zoluleko lwengqondo nemiphefumlo siqhubeka kubasebenzi abachaphazelekileyo, nebutho lokhetshe lisaqhuba neentshukumo zophando lesizekabani sesisithwakumbe seveki ephelileyo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Sihlabele mgama nendaba zethu. Abacebisi bezomthetho beParlamente baphawule inhlawulo ezingathanga ngqo zembuyekezo baxhamli bengxowa-mali yengozi zendlela enokuba kunobangela ulawulo olugwenxa. Oku njengoko ikomiti ejongene nenkcitho karhulumente iSCOPA ngamafutshane iqhubela phambili nengxelo yayo yethutyana yophando ngengxowa-mali yengozi zendlela iRAF ukutsho. Ikomiti ejongene nempatho yemali karhulumente iSCOPA siphanda inkampani eqwalasela iRoad Accident Fund kwaye ngoku le komiti ifumana imikhwa eqhutywayo yile nkampani. So in 2013-14, the total claims expenditure amounted to 22.2 billion. 4.6 billion of this, or 21% of that total expenditure, went to legal fees. Ingxaki kwaye nenkcitho mali iye inyuka. 86% as of 31 March 2025, the claim expenditure amounted to 42.6 billion. So we can see there's been quite a jump there. And 86% of that expenditure was compensation towards the claimant, with a balance of 11.4% accounting for the processing costs. Ubungqina obuphambi kwale komiti buvelise isandla samagqwetha. He shared that only about 3% of claimants claimed directly and 97% claimed via lawyers.
And he indicated that when he started at the VAF and he presented his communication strategy, and that would have been in or around October 2023, he was told by the then acting Chief Corporate Support Officer, Mr. Ian Burrell, who the committee also heard from, that the VAF does not promote direct claims. So in his words, that was made abundantly clear to him. Umsebenzi wale komiti usaqhuba kwiindaba ze-SABC. Ndingubulelani Philip eParlamente. Liyavakala uxinzelelo kwezezimali nangona izinga lokwehla kwamandla emali liqala ukuthomalala noko. Ingxelo yabutshanje ixabiso lemontlalo ibonisa iintsapho zisenza amatiletile ukufikelela kwimfuno ezikundoqo njengoko amaxabiso okutya, umbane nawezothutho eqabela ngapha kwemali engenayo. Ikomishoni ejongene nokuthengiswa kwezinto kwimarike ithi amaxabiso okutya ahleli ekuxhomiseni amehlo nathe xhaxhe ngokulawulwa ngamagunya aphembelela ukuxinga kwenkaletyeni kwimontlalo yamakhaya. Ke kambe ingcali yezoqoqosho yale komishoni uAndiswa Sibukwana uthi uxinzelelo kwimpilo yabemi baseMzantsi Afrika lusathe gqolo nangona kukho ukulungelelaniseka noko kwimo yezinga lokwehla kwamandla emali. When you look at structural issues in a broader context, they need to be sorted out. I will use the example of electricity. I think it will probably just explain my point a little more and a little bit longer. Electricity prices are not just prices that come to being that the consumer purchases at the time when they purchase electricity. When you look at the first part of how electricity prices come about, you note that first of all, Eskom determines the price through something called the cost plus approach. Now, the cost plus approach and how that price is determined is based on the fact that what goes into generating or producing electricity. First of all, it's things like fuel. So if you're getting fuel shock prices, that is going to be a component as to what essentially at the end of the day the consumer would have to purchase you for electricity. Kananjalo kaSibukwana ukhankanye ukuba inkcitho ekutyeni ibalelwa kumyingo wama-40 we% kumakhaya atsala nzima yaye okukuguquguquka kwamaxabiso phofu ehleli kwiqondo elixhomileyo kwenza kube ngumnqantsa nangakumbi ukuba la makhaya afikelele kwizidingo ezisiseko. In terms of prices, there's no knock-on effect. So when global wheat prices decline, that doesn't necessarily translate into an instant decline when it comes to bread prices. Ukanti ke okona kuxhalabisayo kukuba inkcitho kumbane iqabela ngapha kwamaxabiso afana nawukukhwela itaxi nawokutya kwemihla ngemihla. Lo gama ikomishoni ilumkisa ngokuqatsela kwezinga lokwehla kwamandla emali okungongeza ubunzima nangakumbi emagxeni wentsapho. Kungcwatywa indoda eneminyaka engama-79 ebulewe ngabahlali kwiveki ezimbini ezidluleyo ezibungu elibode eMpuma Koloni ingcwatywe kugcwele amapolisa. Inkundla igwebengele ukuba usapho luvunyelwe lungcwabele ndoda kukho ukhuseleko lwamapolisa emva kokuba uluntu luye lwathintela usapho ekwenzeni oko. uZondi Mbube utyholwa ngokufihla amadoda amabini uluntu olwarhanela ngokudlwengula nokubulala umfundi wematriki kule lali kwinyanga ephelileyo. Lusapho lomfi kuphela oluzimase ukuqhushekwa komfi kungabangakho nkonzo yamngcwabo. Abahlali nkqu abamelwane khange balubeke ukuya kunika imbeko yabo yokugqibela komnye umhlali. Amanye amalungu osapho ayibona lenkonde ibulawa. Soke kwaba buhlungu bawubukela utata kwebulawa babantu ungakwazi ukumnceda. Uthi ngamanye amaxesha uthi xa uyicinga lanto ubone inyembezi ziqithika. Usapho lushiyeke lungenakhaya emva kokutshiswa kwezindlu neentlanti. Bayankwantya luloyiko lokuhlaselwa ngoku njengoko kusithiwa abahlali bagrogrise ngokutshisa imizi yabo ukuba bayaqhubeka nomngcwabo. Woyika woyika kakhulu abantu boyika kakhulu ngabe beyibona into bisenzeka. Kuba ke mna ewe ndiyoyika kodwa ke bendibonanga nto kodwa ndiyabona abantu bebeyibonile uba abamanga kuhle apha ezimpilweni zabo. Umninawa womfi uMbetheni Mbube ukholelwe kubeni sikho esinye isizathu esikhokelele ekubulaweni komntakwabo. Ihamba phaya emunini enzondweni inzondo ngezinto ezazimaneke ziba khona zoba sixoxisane
sibabantu belali. Amacandelo amabini akhethekileyo amapolisa abeke imeko esweni kule lali. Abarhanelwa abathathu ababanjwe ngokweyamene nokubulawa kukaMbube baza kuphinda bavele enkundleni ngoLwesibini ukuze benze isicelo sebheyili. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude ezibungu Elibode. Kwintetho yesizwe yakutshanje Mongameli waseMelika Mnumzana Donald Trump injongo zeqhinga lakhe kwimfazwe ne-Iran sekukufutshane iphelele imfazwe kodwa kanike into intsha ngokwendlela eqhuba ngayo le mfazwe. Mongameli Trump uthi sele besondele kugqibeni umsebenzi ze waphinda wabeka enye ixesha leveki ezimbini okanye ezintathu kuba efuna ukuthoba izibilini zabemi baseMelika abangasathembi into ngenjongo zale mfazwe nefuthelayo kuqoqosho. Umongameli waseMelika uDonald Trump uthethe ukungephi kwintetha yakhe yesizwe ethetha nje imizuzu 19 kodwa loo ntetha ibingantshanga ifana nezinye bekhe wazithetha ngaphambili ingakumbi xa ebecaphula kwinjongo zakhe zokuqhoqa ilizwe lombindi mpuma iIran. Ugrogrise ngelithi kwezi veki zintathu zizayo iIran iza kuliva ulwamvila leMelika kwaye uza kuyibetha ithi waca xa egqibile ngayo. Ukwathe ukuba akukho sivumelwano phakathi kwalamazwe mabini, iMelika iza kuhlasela imveliso yombane yelizwe lase-Iran kodwa esatsho ukuba ingxoxo nenkokheli yase-Iran zisaqhuba. Nangona kunjalo iIran khange ibonakale ikulungele ukwenza nasiphi na isivumelwano neMelika kwaye iIran ibambelele ngamandla kumanyathelo ayo okuvala umzila weHamas nonefuthe elibuhlungu kuqoqosho lweentshaba zayo. Uthi ke uTrump amazwe axhomekeke kumzila weHamas mawazithathele. Abahlalutyi bebenethemba lokuba kuza kubakho umkhombandlela kodwa uTrump ukwenze kwacaca mhlophe ukuba iMelika inamandla kwaye konke oku kuxhomekeke kuyo lo gama iIran ixakene nobomi. Indaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha umabhayi uza kusiphathela ezinkulu ngentsimbi yesixhenxe mazenethola.